Thobal District in Manungchana, Waithau Pata Sariba, Waithau Water Supply Scheme na Lakliba January Mapan Paubada, Consumers Sing the Esing pidrabadi, thangnaba numit January Taradagi, Mass Public Agitation changsinlagani haina Maitei Community Joint Coordinating Committee, Waithau Kiam Sipai Hauka, and Thobal Kunaugi Maikaidagi Fongdorakli, Ngasi Babu Bazarda, Waithau Water Supply Scheme gi Makada Leriba, Consumer Kaya Amadi, MC JCC gi member Shingna, Pau gi Mipamama, Pangtok Laduna, MC JCC gi Treasurer KH Inau Sanahai, Waithau Water Supply Scheme Asi Haukiba December Kunmari dagi, Waithau gi Laikai Karada, Esing Pangande Haiba, Wahau Amadagi, Esing Thaba Lepkre, Masina Maram Weraga, Water Supply Scheme Masigi Makada Leramba, Consumer Kaya Amadadi, Chowna Secting Pire, Consumer Shingi Awaba Si Kokhan Binaba Mari Lainaba Department Ki Mihuching, Executive Engineer PIG Thobal Amadi, Executive Engineer Monitoring and Evaluation Fair Thobal Anida, Haukiba December Kunmapan 2025 Tasu, Aiba Gerald Pishin Kremadi, Ngasing Asimaksu, Deputy Commissioner Thobal Dasu, Aiba Gerald Pishin Lure. Thobal Turel gi Esing season Abayaraktaba, Ningtamta Oirakana Pukri, Pat Turel Pumnama, Esing changsinlagpa sina maram oiraga consumer khudingma Esing awaba sauna mayoknare maramasina chatlibata sigi mapan paubada Waithau Water Supply Scheme na mahau sagum consumer singda Esing pidrabadi thangnaba numit January 10 dagi MCJCC na consumer singa loina duna Mass Public Agitation changsinlagani haina fongdolakhe panbayai Waithau Pat asiga Sagona duna Laksariba Waithau gi akoibada leiriba khungang mangagi yumthong amattada Waithau Water Supply Scheme Masina Thangnaba Ising Pangande Kunsing Asidasu Water Supply Scheme Masigi Ising Thakpa Fangallo Haiba demand Tauraduna Haukiba December Kunmarida Waithau Executive Youth Association Waya Amadi Waithau Apunba Maira Paibina Water Supply Scheme Asi Thong Lonsin Bagi Khongjang Changsinduna Lakhibani Ising Diramba Si Lepkibasi Maram Si Karigino Haibasi Koina season jaba matamda haiba ising asi kanagumba kharana isingsi oi makoi ising filabagi chungjenbagi maram mama oirame adugo akoina within tang mapan paugi manungsidaida isingse kadumba bibidragadi hausi laiba ising chaiba consumer sing asi masing yami adugo loinana